Tiosan pinaka panegep mabusana, keris Bali taler nénten lempas saking parindikan spiritual krama Bali. Napi malih sané wénten pikenohipun saha kapercaya madué kautaman nganutin adat budaya Bali. Keris Bali kepah dados kalih, wénten sané kaanggén aksesoris, wénten taler kaanggén pinaka keris pajenengan. Pangurati seni sané sapisanan pinaka pandé keris, Pandé Putu Sunarta maosang, pabinayan keris Bali sareng keris sané tiosan wantah mawit saking pangawit makarya keris punika. Keris sané kaanggén pajenengan majanten nganggén ala ayuning padéwasan. Punika taler sané makarya keris wantah warga pandé sané madué amongan nelebang swagina puniki. Parindikan punika ngawinang keris Bali prasida nyihnayang kawéntenan angga wiadin linggih utawi status sosial sané madué keris punika. Wénten keris koleksi. Kedua, wénten keris pajenengan. Kalau perbedaan secara umum ten ja wénten. Tetapi secara khusus wénten. Itu ketika nuasén, ketika memasukkan sesuatu yang bersifat niskala ke dalam bilah-bilah bahan yang akan kita gunakan sebilah keris. Nika saja yang membedakan. Jadi, ya, maaf, niki tidak yang publikasikan karena niki memang, napi bahasanya, jelas dituliskan di sana dan ajwera kita ten kocap dados kodar yén ten mula sang sané nika pacang pateh memiliki profesi kadi titiang pacang ngaryanin keris punika. Nganutin panglimbak jaman, rikalaning makarya keris, kaadungang sareng pakem sané wénten, mawinan keris sané kakaryanin sayuwakti mataksu. Trimaja, Bali TV.